Nzama ĩla yĩendee kũkunĩkĩla ũthũkũmĩthw'a kwa agenda 10 ungu wa walanĩo wa NADCO nĩyeethĩwa na wosany'a wa mawoni kauntinĩ ya Kitui, nyũmbanĩ ya Kitui Multipurpose Hall, vala ene nthĩ meethĩwa mayumya mawoni kũkonĩa ũlũsani, mũo wa mawĩa na kũũngama kwa mĩlatĩ ya maendeeo kauntinĩ ĩsu. Ekali aya nĩmakũlya nzama ĩsu kũĩkĩĩthya kana mĩlatĩ yonthe yaũngamie na ĩte mĩminũkĩlĩlye kũthũkũmĩthw'a, mayasya kũũngama kwa mĩlatĩ ĩno nĩkũtumĩte maendeeo matoneka. Onesmus Kyalo na maũvoo. We also have the Ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui ala mevikĩte ũmbanonĩ wa kumya mawoni kũkonya mawĩtĩkano ma silikalĩ ya oyu na kyama kya ODM kwĩsĩla mawalany'o ma agenda 10 ala mele kwĩanĩsw'a nĩ silikalĩ, nĩmaumya mawoni moo kũkonya kĩu vala maweta ona ĩtina wa silikalĩ kũweta nĩendee na kwanĩsya agenda isu. Ene nthĩ aya nĩmaweta kana ve maũndũ matielye ala matemeanĩsye mevo kũkitana na ũlũsani va nthĩ ya Kenya kwa kwama wĩa katĩ ka mũika na mĩradi ya silikalĩ kũkwama. Sisi kama wanarika, kuna wanarika ambao wamesoma. Sisi wanarika pia tuko na degrees. So we also want tupewe nafasi ya kuwa ministers, sababu tunaweza. Kama mnataka tukue future leaders, how do you expect us tukue future leaders na mjatupea nafasi? Sasa hiyo ilikuwa imechukua watu wengi sana ikawaajiri, lakini by now it's not working. Irrigation. Irrigation scheme. Sasa hiyo imesimama na hakuna kitu inaendelea. Na ilikuwa imechukua watu wengi, vijana wengi walikuwa wameandikwa kazi huko, saa hii hawako. Ene nthĩ amwe metĩlwe nĩ mbunge nyanya sya kaunti ya Kitui, kyathĩ kĩla kyatwĩwe ĩsangĩonĩ ya mbũmbano ya Multipurpose va mũsyĩnĩ wa Kitui, vala maweta kana maũndũ asu nĩmaĩle kwĩanĩsw'a no kana kũtethya ene nthĩ. Isio imwe iteũtiwa ĩtina mayenda ũthũkũmi wa silikalĩ ũvikĩe kĩla mwene nthĩ vate kũvathũlwa. Lango ilikuwa hivi. Serikali ni vizuri ikuwe na mpango, mahali kama Kitui kuwe kuna mpango wa kuharvest maji. Maana hii maji yote, mvua imenyesha na maji yote imerudi baharini, lakini mpango wa kuharvest hiyo maji kwa kila boma, ama kuwe na mpango, tujue hii maji tutapata tulime ama tutakaa mambo ya kulia. Maana politician wanateka advantage na hiyo shida yetu. Sababu tuko na shida ya maji, wanakuja na kuahidi, "Nitafanya borehole hapa, nitachimba, nitawekea earthen dam hapa, nitaweka mung'eto hapa." Lakini hiyo mambo hatuoni ikitusaidia. Kwa hivyo concern yangu ilikuwa kwa kilimo, kwa kilimo ni vizuri kuwe na mpango kwa serikali ili tuone ya kwamba tukiwa pale, hiyo fertilizer tukinunua, sasa hivi tumeweka kwa shamba, mvua imeenda, hiyo fertilizer tumepoteza na mazao tumepoteza. Kwĩanana na amemba ma komiti ĩla ĩkũsyaĩĩsya kwĩanĩsw'a kwa agenda isu, nĩmaweta kana silikalĩ nĩendee na kwĩanĩsya kĩu, vala maweta kana ila itelye nĩikwĩanĩsw'a tũivikĩa mwakanĩ wa 2027, mayĩkĩĩthya Akenya mawendi moo nĩmakũvikĩa na kwĩkwa nthĩnĩ wa ripoti ĩyo no kana kwĩanĩsw'a kwĩsĩla walany'onĩ ũsu. Cha muhimu ni kuangalia kwamba, je, mikakati gani ambayo inatumika kupigana na ufisadi? Mikakati gani ambayo inatumika kuhakikisha kwamba hakuna ubadhirifu ama kuharibu mali ya umma? Jinsi ambavyo miradi mbalimbali ya serikali ambayo iko chini ya uongozi wa Rais William Ruto inatekelezwa kwa manufaa ya wakaazi na wananchi wa Kenya, haswa hapa Kitui County. Katika kuangalia haya yote, maoni ya wananchi ni muhimu sana ili kuona kwamba miradi gani ambayo inanufaisha wananchi inatekelezwa na iko katika kiwango gani cha kutekelezwa. Continuation of the implementation of the NADCO, the broad-based government formed a committee to oversee the implementation of the 10-point agenda. Agenda number 1 was the full implementation of the NADCO report. That's why we are here as well, to firm up and to support the efforts of government, indicating what has been achieved in each of the agenda item and what remains as we gear towards 2027. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo.